menn voru nokkuð sammála það að ræktunarmarkmiði væri býsna gott og það var þó svona pæling um skilgreiningu og útreikningu fyrir Alheros og Klarfoss og reyna þá að reyna að tengja þetta og nálgast meira markaðsmálin, kröfum markaðsaðila. Þá voru allir sammála það og gott að taka það fram, ég held að það verið fjóru eða fimm kynbúðadómarar í þessari hóp mínum, eða hóp sex, að það þýtti að taka listagóður hópur. Það var sem við vorum sammála það að þyrfti að uppdeita dómskalan, skilgreina betur, fara í brott, fara í skeið, höfuðburð, takt, sniðfesta, vilja og gæðsla. Sumir vildu taka alveg út, aðrir vildu sem sagt lækka vægi á vilja og gæðsla því og svo vildu enn aðrir skilja það aftur að þannig að það er að dæma sér vilja og sér gæðsla og þó varst áfram þessi umræða um gæðslagið að hvort það væri kannski hægt að setja stóðhestana í sér gæðslagspróf eins og þekkjast víða erlendis, þar að segja að þá verður ekki tengt einhverju reið fram og tilbaka eða hringvelli, heldur bara það sem að hæstum verið settur í einhverja staðnaður aðstæður og gengið gegnum einhvers konar próf og kannski ætti þetta þá að vera val stóðhest eiganda. Leggja áherslu á nýtt í reyðinsku og taka það meira svona inn í dómskalan, þannig var ég frekar þá velnunað fyrir það. Og ég sé að það er ekki allir punktarni hér á blaði og svo var mikil umræða já um hvort það með dómskalan, hvort það ætti að vera í heilum eða hálfum tölum og það voru mjög skiptar skoðanir það. Þannig að það er svona rök með á móti. En svona aðalatrið, það var allir sammála um dómskalan og kannski þá að staðla meira eins og varðandi hraða og hæg og tölti og svo framvegis. Nú varðandi svo framkvæmd dóma, dómarar og sýningar, þá var svona aðalatrið þar að í niðurstöðum hópsinn þá var allir sammála um það að staðla betur aðstæður. Að dómskúrin væri alltaf bara svona langt frá brautinni og það var umræðan vikurinn, flestir og þetta menn hafði allavega voru ekki eins og mótmælti því að vikur væri kannski ekki það heppilegasta og eins með byggingadóm og sumstaðar eru nú bara múrverk sko bak við sýningabrautina og þannig að þetta staðla þetta og jafnvel að það var einn að stytta brautina. Þú sveituðu ekki hvað á tölvuna og færðu þetta? Það er ekki frá tölvunum. Og það skapaðist mikil umræða hvort að dómarar ætti að vera saman áfram eða dæmis einhverju lagi og það sýndist sitt hverjum og röfn með á móti. Þá skapaðist umræða hvort að ætti að færa dóminn inn á hringvöll að hluta til og það voru þó nokkuð margir fylgjandi því að þó ekki allir að færa allar að hluta til eða hafa val inn á hringvöll. Menn voru sammála um það að þyrfti að reyna að fækka sýningum eins og hægt væri, þess að sé ekki þessar litlu sýningar út um allt, allavega eins og fyrir norðan, þá voru þannig, það séu sjö sýningar á vorin fyrir norðan með 15 og 20 og 30 hestum. En frekar þá var einnig að hafa sýningar í hverju mánuði og það var mjög mikið líka allir voru saman um það þyrfti að bara auka samhæfingu dómara, samræmingu og samhæfingu, byrja á vorin
og menn séu búnir að dæma svolítið saman áður menn fara að dæma sem sagt áður en að dómstörfrauninni formuleg hefnist og líka bæði til þess að reyna þá að minnka misræmi á milli dómnefnda og milli landa, það voru allir sammála um það að þurfti að reyna að vinna í því og nota þá líka tækifæri meðan væri verið að samræma dómara og að fá þá líka utanakomandi svona input til þess að svona reyna alltaf að útskýra betur eða ná betur tökum á því hvað eru gæði, hvað viljum við verðum. Nú, óþekktur bakgrunnur hrossanna sem mæta til dóms, flestir voru á því að það væri til bóta, þó ekki allir. En þá var það spurningin hvernig getum við sýnt sko svo aftur á móti áhrendan, hvernig mætti leysa það. Nú, það var til dæmis mynd á þetta með geðslægið, kannski að fara á bak hrossanna bara fyrir fram á dómnefndina.